Wa hia bẹdẹ nẹ, itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa, kevbe ni rre isi, Ẹdo ni rre Ẹdo, Ẹdo ni rre iyeke orhiọnmwọ, kevbe iyeke ọvia, kevbe iyeke ọgba, Ẹdo ni rre Warri ọghe Isẹkiri, Ẹdo ni rre otọ Urhobo, Ẹdo ni rre otọ Isoko, Ẹdo ne Esan, Ẹdo ne Ẹkuẹ, Ẹdo ne Akoko Ẹdo, Ẹdo ne Ọwan, Ẹdo ne Afẹma, Ẹdo ni rre Ghana, Ẹdo ni rre ẹvbo ebo ọghe London, Ẹdo ni rre ẹvbo ebo China, Ẹdo ni rre ẹvbo ebo Austria kevbe Australia, wa hia fẹfẹfẹ, wa bẹdẹ nẹ. Itu uwa hia fẹ o, ke ne ikpia ke ne ikhuo, ke ne iwan ikpia ke ne iwan ikhuo, kevbe ihọn rre, wa hia fẹ, wa bo khian, wa bo ota, wa bo avan, wa bo owiẹ, dandan ẹvbo ni dandan ọghe ye, igie otu uwa o. Ẹhẹn, ma vbe lẹ uzọla ho gberra, uzọla ẹdẹ kẹn nọkhua nodẹ, a na vbe a rrie ugamwẹ ya gu Osa, da yi ima hia vbe yo, Osanobua vbe fiangbe ima hia. A i vbe mu uzọla ọghe ọgbọn hẹn na. Ẹhẹn, vbene I ka ka uzọla ne ọ gberra, I na wẹẹ, igbaha ma khian ye gha ru emwi ọghe Ẹdo vbe uzọla. Ẹdẹ Monday ne okaro, vbene ẹdẹ nẹ na ye, ma i ru arre ọghe Ẹdo inọta, inọta, ọmwaikọmwa gha mwẹ ọta ne ọ nọ, ọ ghi nọ, ọ ghẹ i nọ, ma i do rhie ewanniẹn yọ vbe igiogbe na. Inọta, ughẹ okun ne a ya gbẹn ebe, ne a ya gbẹn ebe gie ọmwa, do mwẹ ọta ne uwa nọ ẹre na khin o. Ughẹ okun ni, ọnii ma lo. Wa i gbẹn ọta ne uwa nọ ugbẹn yọ, I ya miẹn ọẹn, ne a do rhie ewanniẹn nuẹn. Do ma i vbe lo okun ni, u vbe lo ọgua, uyẹngbe ọghe ebo, ẹhẹn, u vbe gbẹn gu mwẹ, u vbe gbẹn gu mwẹ, I ya vbe miẹn ọẹn, wa vbe gbẹn lele iran rre. Ẹhẹn, do ma i vbe le evbare, u vbe a rrie ughe ebo, ughe uyẹngbe ọghe ebo, ọghe ima ne Ẹdo hia, ọgua ghi suẹ ọmwa ọghe ima ne Ẹdo, ẹre na khin. Ekhẹ ne u rhirhi la agbọn rre, ma gha miẹn ọẹn, a gha miẹn ọẹn, ma i mieke na rhie ewanniẹn guẹ. Deghẹ emwa vbe rrọọ ne ọ nọ ọta ọghe emwi ne ọ sunu ghẹ ẹre, deghẹ ọlọghọmwa rẹn ye, deghẹ ukpokpa gun na nọ, u vbe nọ, ma i vbe do rhie ewanniẹn yọ vbe emwa na. Ya yi wa dẹghe vbene a ta na. Ẹhẹn, inọta ọghe emwa agbọn, emwi ne u ma rẹn ototọ ẹre, ugbẹn eso ọlọghọmwa ọghe emwa agbọn, vbene uho na ya la ibude rrọọ, ọghe ohẹn ne a rhie nuẹn. Ẹhẹn, wa hia bo khian o, wa gia rhie erhunmwu gie Osa ne a mieke na suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, wẹ sẹ vbe orhiọn ima la uzọla ho do dọ na vbe la ọghe ọgbọn na, ma vbe ye ugamwẹ vbe do dẹ, ma vbe do ga ruẹ. Wẹ dabọ miẹn ugamwẹ mwa, u yọ wẹ Osanobua. Ma vbe rre ẹre na, ma khian do suẹn inọta ọghe Ẹdo. Emwikemwi ne ọ susu ye ọmwa ro, emwikemwi ne ọ ghi ọlọghọmwa ne a ma rẹn ototọ ẹre, ma gualọ ibude ọghe ohẹn, ẹ i ma do ye ẹdẹ nẹ na ta, ke bankpa ro ẹdẹ Monday, ẹ i ma ya tae. Ma rinmwian Osanobua mwa. Ẹmwẹ kẹmwẹ ne u rhirhi rhie ye ima orhiọn ne ima gualọ ototọ ẹre, u vbe rhie iwanniẹn ne ima ne ima ya rhan ototọ ẹre. Rhie iwanniẹn ne ima, gie ẹwaẹn gba ne ima, rhie emwi ne ọ maa ne ima, iyobọ ne ima nẹ do, ne ima rẹn ne egbe, kevbe ne ima ru ẹre, ke ne ima họẹn, ne ima ye ya yan ẹdagbọn ne ọ maa. U yọ wẹ kpọnmwẹ wẹ o, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ, wa hia wẹ isẹ o. Ẹhẹn, wa dẹghe uwa hia o. Wa dẹghe uwa hia, wa bun ẹre na, wa rre vbene iran rre, wa tie ivbi Ẹdo hia rre o. Ne a ru ẹre na, ọghe orhiẹnrhiẹn nọ o. Ẹhẹn, ẹre na ma ya suẹn ọghe inọta, u ghẹ o, u ghẹ o. Inọta, inọta arre, inọta ọghe arre ọghe ẹre na. Inọta ọghe arre, arre ima nẹ do ọghe ẹre na. Ẹhẹn, ọnii ọ si ẹre ne I na rhie, I na mu ukpọn rhuan, ne I miẹn gele gha ye vbene Ẹdo ye, ne uwa dẹghe ovbi Ẹdo, Ẹdo a guan na, Ọghe do a ta na, ẹ i na mu ukpọn hin egbe ẹre na, I ma ye ukpọn ebo, de uwa dẹghẹ ẹre, I na mu ẹn rhurhu ẹe. Ẹhẹn, u yọ Osanobua o, isẹ. Inọta ọ gha rre ọghe ẹdẹnẹ, ẹ i na khin. Inọta ni ọre wẹẹ, vbe ọre ukhu na tuẹ? Vbe ọre ukhu na tuẹ? Ke ẹdẹrriọ a dee, eke ne ukpo a dee wa họn vbe a ta wẹẹ, ukhu na tuẹ, ukhu na tuẹ, ukhu na tuẹ. Emwi ne emwa eso ho nian rẹn nian ọre wẹẹ, vbe ọ mobọ re ukhu na tuẹ? Oko mwẹ, ikpọnmwẹ uwa ro ne ọ vbe nọ ọta na rre, vbe ọ mobọ re ukhu na tuẹ, ukhu na tuẹ. Ẹhẹn. Wa gu mwẹ rhie ewanniẹn yọ vbe odẹ eva. Ye rhie ewanniẹn yọ nẹ vbe odẹ eva, e do rhia ẹre, I do rhia ẹre ne ima miẹn na dẹghẹ ẹre, evba I rhia ẹre nẹ, ọnii a rhan otọ ẹre, ọnii a rhia emwi, a i rhan otọ ẹre. Wa ghẹ o, wa ghẹ o. Ukhu na tuẹ, ọre otuẹ ọghe uniọnmwa. Ko, vbe ọre ukhu na tuẹ? Ukhu na tuẹ, ọre otuẹ ọghe uniọnmwa. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ọnii, uniẹn ọghe ọmwa, ukhu na tuẹ, otuẹ na tuẹ vbe uniẹn ni. Ukhu na tuẹ vbe uniẹn ni, ọnii ọre ukhu na tuẹ uniọnmwa. Da do uniẹn, da do uniẹn, da do uniẹn ni dọmwadẹ vbe kherhe. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ọnii ne ọ kere, wa bẹghe ẹre. Ukhu na tuẹ re otuẹ ọghe uniọnmwa. U yọ Osanobua o. He, ma nẹ do, ma nẹ do. Ọ ghi ma ọ dinmwi o. U vbe ghẹ o. Uwẹ ukhu, uwẹ uniẹn. Vbe ọre ukhu? Ẹhẹn. Vbe ọre ukhu? Bẹghe ẹre. Vbe ọre ukhu? A i te sẹ uniẹn, vbe ọre ukhu? Ukhu ọre emwi ne emwi biẹ ọmwa ya wẹ ọmwa. Ehe. Ukhu ọre emwi ne emwi biẹ ọmwa ya wẹ ọmwa. Emwi ne emwi biẹ ọmwa ya wẹ ọmwa, ne ọ ya nọ ọmwa, ne ọ ya wẹ ọmwa, ọghe ẹdagbọn ọmwa ya. Emwi ne emwi biẹ ọmwa ya wẹ ọmwa, ọre ukhu. He! Ehe. Evba eso a vbe kha wẹẹ, rẹn mwẹ emwi ne emwi biẹ irẹn ya wẹ irẹn o. De emwi ne emwi biẹ irẹn ya wẹ irẹn, uwa ghẹ ẹre. Odẹ ọvbehe ne a la tae, ọre wẹẹ, vbe ọre ukhu, u da ehọ, u ghẹ ẹre. Ukhu ọre emwi ne emwi biẹ ọmwa wu sẹ rae ne ọmwa. Oko. Ukhu ọre emwi ne emwi biẹ ọmwa wu sẹ rae ne ọmwa. Ẹmwata. Ọ ya ni kha wẹẹ, erha ma vbe iye ọmwa ghẹ, iran ghẹ i tọ iran na kpẹẹ, iran ghẹ i kpa vbe agbọn na rre zẹ vbene Osanobua gualọ ẹre yi, emwi ne iran wu sẹ rae ne ọmwa, ọnii ọre ukhu ọmwa. Ẹmwata. Ọ sẹtin gha re owa, ọ sẹtin gha re otọ, ọ sẹtin gha re okotọ, ọ sẹtin gha re ikẹkẹ, ọ sẹtin gha re ukpọn, ọ sẹtin gha re igho, ọ sẹtin gha re eni, emwi ne emwi biẹ ọmwa wu sẹ rae ne ọmwa. A i mu ọmwa miẹn ọmwa re. A i mu ọmwa miẹn ọmwa re, ọnii ọre ukhu, emwi ne a re vbe ukhu. Hehe. Hehe. U ghe vbe eva o. Ne okaro, emwi ne emwi biẹ ọmwa, vbe ọre ukhu, emwi ne emwi biẹ ọmwa ya wẹ ọmwa. Iran sẹtin ye igho wẹ ọmwa, iran sẹtin ye owa wẹ ọmwa, ukpọn wẹ ọmwa, otọ wẹ ọmwa, ebe ne a wẹ na ya wẹ ọmwa, emwi ne emwi biẹ ọmwa ya wẹ ọmwa, ọnii ọre ukhu, a i mu ọmwa miẹn ọmwa re. Ne ukpogieva, emwi ne ukhu ọre emwi ne emwi biẹ ọmwa ya wẹ ọmwa. Ọ ya wẹ ọmwa, ọghe ọmwa nọ vbe ẹdagbọn ọmwa hia fẹfẹfẹ. Ọ bẹghe ẹre, u yọ Osanobua o, wa bu khian Ẹdo. Ẹre na, ma na do ni wẹ vbe ọre ukhu, vbe ọre ukhu na tuẹ, vbe ọre ukhu na tuẹ. Ẹ na wẹ uniẹn, I ta eba na wẹ ukhuo, otuẹ na tuẹ vbe uniẹn. Vbe ọ ghi uniẹn? Vbe ọ ghi uniẹn? Ẹhẹn. Ọ vbe he na, I vbe khin. Ukhu na tuẹ uniẹn, ukhu na tuẹ vbe uniẹn ọmwa. Ẹhẹn. Vbe ọ ghi uniẹn? Uniẹn ọre ẹgbẹ odede na la rrie agbọn. Uniẹn ọre ẹgbẹ odede na la rrie agbọn. Ẹgbẹ odede, ọghe erha, ọghe iye, ọghe iye nọkhua, ọghe baba nọkhua, ọghe baba nọkhuọkhua, ọghe yeye nọkhuọkhua, erha vbe iye odede ne a sẹtin ka. Uniẹn ọre ẹgbẹ ni na la uviẹn na la dee, na la rrie agbọn. Ẹhẹn, mẹ mwẹ ọniẹn, wẹ mwẹ ọniẹn. Ọghe erha mwa, ọghe erha mwa nọkhua, ọghe iye mwa, ọghe iye mwa nọkhua. Ọghe erha ne ọ biẹ erha, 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 ne ọ do biẹ erha mwa. Ọghe iye ne ọ biẹ iye, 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 ne ọ do biẹ iye mwa. Ọnii uniẹn ne ima la rrie agbọn, ne ima la rrie agbọn. He! Akpọnmwẹ Osanobua ye evba o. A i mwẹ ọmwa ne ẹ i mwẹ ọniẹn, a i mwẹ ọmwa ne ẹ i mwẹ ẹgbẹe, ẹgbẹe ọghe erha mwa, ẹgbẹe ọghe iye mwa, ẹgbẹe nẹ ma hia mwẹ, ẹgbẹe nẹ, ẹgbẹe erha mwa, ẹgbẹe erha mwa ni, a vbe mwẹ ẹgbẹe ne obọ erha vbọ, ẹgbẹe erha mwa ni. A vbe do a mwẹ ẹgbẹe ne obọ iye vbe ẹgbẹe erha mwa ni, ma miẹn eva ghe nọ. Ẹhẹn, ẹgbẹe iye mwa. Ẹgbẹe iye mwa, a vbe miẹn ẹgbẹe ne obọ erha, wa vbe sẹ ẹgbẹe iyua. A vbe do a miẹn ẹgbẹe ne obọ iye, wa vbe sẹ ẹgbẹe iye mwa. A gha viọ eba va eba do gha re nẹ, ma miẹn. Vbene Osanobua ya mwẹ ẹmwẹ agbọn ẹre nọ o. Vbene Osanobua ya gaga ọmwa ẹre nọ o. A ghi te le nene, a gha miẹn iyobọ ne ọ gualọ. A ghi te le nene, a gha miẹn ọyẹnmwẹ, a gha miẹn iyobọ, a gha miẹn afiangbe. Osanobua ne ọ rhie afiangbe ne ima nẹ do, isẹ. Vbe ọre ukhu na tuẹ? Ukhu na tuẹ, ọnii otuẹ ne ọ lẹ ẹgbẹe ọghe uniọnmwa rre, na tuẹ vbe uniọnmwa. Ma nẹ do, ma mwẹ ukhu ne ma tuẹ. Ẹ ọkpa eva eha enẹ, ma ghi zẹ ka, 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 ebe ne a ya zanzan ebe, ma na ru ọre, ma na ka, ma na ka, ma na do miẹn wẹ ukhu ne ima nẹ do tuẹ, inu ne ima ghi sẹtin ka vbọ, ọ na gha re ehan, ọ ma gie gba vbe iye nẹ. Oko, ukhu ne ima nẹ do tuẹ, ma ghi zẹ ka, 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 ma na do gbẹn nẹ ye otọ. Ọ na gha re ehan, ọ ma gie gba vbe iye nẹ. Vbe ọ ghi re ehan, ọ ma gie gba vbe iye nẹ. Wa ni zẹ ebo, ọnii ọre 74. Erha mẹ ẹmwata, erriọ wa nọ. Ukhu ne ima tuẹ ne ẹgbẹe mwa, a ghi zẹ ka ghẹ do, ọ na do gha re ehan ma gie gba vbe iye nẹ, 74. Evba ni ima nẹ do ya fẹ ke la rre. Ẹgbẹe ne imẹ la rre, ẹ wa ghe, ẹ ọre wẹ la rre. Ẹgbẹe ne uwẹ la rre, ẹ wa ghe, ẹ ọre mẹ la rre. A wa ke odukhunmwu ọghe erha mwa odede, ẹghẹ ne Osanobua ya bu agbọn na, a ke odọ ni ka rre. Uniọnmwa, ẹghẹ ne Osa ya bu agbọn na, vbene a do ya ladian, vbene ẹgbẹe wẹ do ya ladian, vbene ẹgbẹe imẹ do ya ladian, ọre uniọnmwa. A ke gbe ogiso, ogiso, a ke gbe ogiso la rre, ne ọ re ọmwa okaro ọghe ima nẹ do, ne ọ die igodo miẹn igodo ya, ọnii ogiso igodo. Ọhẹn. Ogiso igodo. Agberra ẹre, ọnii a na do gha miẹn Elaiso, ọnii otuẹ, otuẹ ne ẹgbẹe ogiso, uniẹn ogiso tuẹ, Elaiso. Ẹhẹn. A wẹ ne a gbẹn ladian, ọ gha re de Elaiso. A i levba sẹ evba, ọ na do sẹ ẹgbẹe ọba Ẹwẹka, ọ na re la umogun ne ẹgbẹe ni tuẹ. A giẹgiẹ tae wẹ, Lamogun. Ọnii ọre uwẹ vba o, Lamogun. Ọmwa ghẹ diguẹ te uwẹ Lamogun, uwẹ ghẹ gbe ọba ẹwẹka ẹre nọ. A levba ne ọ sẹ gbe, Ogbẹde Oyọ, Iyasẹ ne ọ hẹn mwẹ. Ẹgbẹe ni tue La Ovbi Eze. A giẹgiẹ ta wẹ La Ovbi Eze, La Ovbi Eze ẹre nọ o. Ẹgbẹe dọhẹn, La Tọsẹ. Ẹgbẹe zọmọ, La Giesan. Ẹgbẹe ẹro, La Mosun. Ẹgbẹe ọlọtọn, La Emehi. Vberriọ, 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 vberriọ. Ọ na ya rẹn ehan, ọ ma gie gba vbe iye nẹ. Wa bo khian Ẹdo. Otuẹ ne a tuẹ, ne ọ ru ukhu ne a tuẹ, iguẹ a na tae, a na tuẹ. A diguẹ tuẹ erha ọmwa, tuẹ iye ọmwa, a diguẹ tuẹ ne ọ sẹ ọmwa, a diguẹ tuẹ ne ọ diọn ọmwa. Ọ ghi ogbẹ ne ọ gha van nọ o, a diguẹ vbe a tuẹ, otuẹ ne a tuẹ, u na tuẹ otuẹ ne a tuẹ, a diguẹ. La bo, ọ bo wiẹ wa la, ba van agbọn so la, bota, o, ẹ rriọ. La evba tuẹ ni, iguẹ na tae. Ọmwa ne u diguẹ tuẹ, rẹn i vbe wan wẹ ovan. Ọ ghẹ i wan wẹ ovan, ọ vbe na erhunmwu nuẹn. Gia kha wẹ, ẹgbẹe ọghe Ogbẹde Oyọ, Iyasẹ ne ọ hẹn mwẹ, gia kha wẹ ẹgbẹe ni wẹ kere, u do tuẹ La Ovbi Eze. Ọmwa ne uwẹ tuẹ La Ovbi Eze, rẹn i kpaegbe, ọ do mu uwẹ kpaegbe. Ọ khama ruẹ wẹ kpaegbe Ovbi Eze. Ovbi Eze ne ovbi uwa, Ovbi Eze ne ọ yan igho, ovbi ọmẹfe, ovbi ne ọ yan emwi hia. Ọ ghi wan mwẹ ọvan, ọ ghi na erhunmwu nuẹn, deghẹ u vbiẹ ẹre, deghẹ u vbiẹ ẹre. A mudia gadabeyan, a tue La Ovbi Eze, a wa o. Iguẹ, iguẹ, a na tae. Ọnii ọre ukhu, otuẹ ne u re vbe ukhu, ẹ i wẹ ọ muẹn rre, ẹ i vbe baba muẹn rre, ẹ i vbe iyeyọ muẹn rre. E baba odede, ọghe nẹdẹ, ẹghẹ ne Osa ya bu agbọn, ẹ ọ kede. Erha ọmwa nọkhua na vbe rriọ vbe ukhu, irẹn do vba vbe tuẹ, a na vbe mu ne irẹn, irẹn na vbe gha tuẹ. Ọre La Giesan nọ o, ọre La Mogun nọ o, ọre La Gite nọ o. E baba nọkhua odede, ọ gha tuẹ, ọ na vbe mu ne erha ima nọkhua. Erha ima nọkhua na vbe mu ne erha ima. Erha ima na vbe do mu ne ima. Ma gha vbe tuẹ nẹ, ma vbe mu ne ọmọ. Osanobua ne ọ gie sẹ ne ima o, isẹ. Ọnii ukhu na tuẹ. Ukhu na tuẹ, ẹ i re otuẹ ọghe ebo. Ukhu na tuẹ, ẹ i re otuẹ ọghe arre, ọghe orre emwa, ọghe iro mwa. De ọmwa na i diguẹ tuẹ, ọmwa na diguẹ tuẹ, ọre ne ọ wanrẹn afuedẹ. Ọmwa na diguẹ tuẹ, ọre ne ọ wanrẹn ne ọ diọn ọmwa. Ọmwa na diguẹ tuẹ, ọre ne ọ wanrẹn ne ọ sẹ ne ọ gha biẹ ọmwa. Iro mwa o, ne ọmwa na gba ghi he egbe, a vbe diguẹ tuẹ a. Ewanniẹn eva ẹre ọ rre evba. Ne okaro, ọre wẹ, a diguẹ tuẹ deghẹ ovbi ẹgbẹ ruẹ nọ. A deghẹ ovbi ẹgbẹ ruẹ nọ, ovbi erha nọ, ovbi iye ruẹ nọ, u diguẹ tuẹ, ọ gha re uzọla ọkpa kẹkan ọ ya diẹn ruẹ, u diguẹ tuẹ. Rẹn ọ ka sa agbọn khẹ ruẹ. Rẹn ọ kie odẹ ne uwẹ la. Bẹghe ẹre, deghẹ avbe ovbi erha vbe ovbi iye ruẹ, ọ na gha ọmwa ne ọ rre, ne uwa gba he egbe, ne uwa gba re otu, u ghẹ ro, ikpe eha a ya mu otu. Ukpo ikpe eha a ya mu otu. Ọ ghi ma nẹ do, ikpe eha a ya mu otu. Ọmwa ma diẹn ruẹn gberra ikpe eha ne ọ ya diẹn ruẹn, ẹ i guẹ diguẹ tuẹ rhunmwuda otu uwa khin. Ọ gha re ovbi erha vbe iye ruẹ, u diguẹ tuẹ rhunmwuda ovbi erha vbe iye ruẹ, esagiẹn ọkpa uwa khin. Deghẹ ẹ i re ọtuẹn ovbi erha vbe iye ruẹ, ikpe eha a ya mu otu. Ọ ghẹ gberra ikpe eha ne ọ ya diẹn ruẹn, u ghi diguẹ tuẹ. Deghẹ ọ ma i sẹ ikpe eha ne ọ ya diẹn ruẹn, ẹ i guẹ diguẹ tuẹ rhunmwuda otu uwa khin. Otu ẹre uwa khin, wa da ehọ a, de uwa họn ẹn, akpọnmwẹ Osanobua o, ne Ẹdo, a rre ọghe ọmwa, ẹ i na khin. Wa miẹn ivbi Ẹdo wẹ, arhọghe Ẹdo, ọ i wa wikhian wikhian, arhọghe Ẹdo, te ọ i wa wikhian wikhian. Ẹhẹn. Emwi ne ọ gu wikhian wikhian wẹ, ke imẹ ke uwẹ ne ovbi Ẹdo, ma ma ye obọ da emwi ne ima re vbe ukhu, a ma ye obọ da yi. Emwi ne ima re vbe ukhu, otuẹ na ọre okaro vbọ, ọmwa ne ẹ gua tuẹ ọmwa, ẹ mwẹ ọghọ, ọmwa ne ẹ mwẹ ọghọ, uyi lele ẹe. Eo! Ẹdo! Ẹdo, ọmwa ne ẹ gua tuẹ ọmwa, ọnii ọmwa ne ẹ mwẹ ọghọ, ọmwa ne ẹ mwẹ ọghọ, uyi lele ẹe. Ma nẹ do, ma wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ẹ mwẹ ọghọ. Otuẹ na, igho eva ẹre nọ. Ọmwa ne ọ tuẹ ọmwa gha tuẹ ọmwa, vbene ọ rhirhi ya tuẹ ọmwa, ọmwa na tuẹ, ọ vbe khuẹn niẹn, ọ vbe khuẹn ni otuẹ na tuẹ ọre, ọ do gha re eva. Igho eva ẹre otuẹ khin. Ọmwa ne ọ tuẹ ọmwa ghi rhie ọkpa, ọmwa na tuẹ ọ ghi vbe rhie ọkpa. Eva de ọfo. A miẹn a gbe ọmwa rhu vbọ, a mu ọmwa rhu vbọ. Ovbi Ẹdo ke ovbi Ẹdo ne ẹ gua tuẹ ọmwa, u ya ru ọre o, ya ru ọre. Deghẹ u ma rẹn ukhu na tuẹ vbe ẹgbẹ uwa, ya ru ọre o, ya ru ọre. Ya nẹ baba, ya nẹ ye, wẹ de ukhu ne ima tuẹ vbe ẹgbẹ ima na. Ọ gha ghi tama wẹ ukhu na tuẹ, u ghi nọ rẹn wẹ, ukhu ni vbe ọ ke dee, vbe a ya kha? Vbe a ya kha? Ẹgbẹe na mwẹ ọre otu Lagiesan, Ogiesan ne Uzẹbu, ọnii ọre otu ne Ezọmọ ne Uzẹbu tuẹ. U ghẹ wẹ ọmwa Lagiesan, ọmwa ne u tuẹ Lagiesan, ọ ghi wanwan ọvan. Ọ wẹ Ogiesan ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa, ovbi ne ọ yan umozo, ovbi ne a yan emwi, ovbi Uzẹbu ne Ezọmọ ọmwa, ovbi Okakuọgẹdẹgu. Ọ ghẹ ghi nọ wẹ, ọ ghẹ ghi ya, ọ ghẹ ghi wanwan ọvan, wẹ i rẹn wẹ, wẹ ovbi ọmwa kẹkan kẹkan. A wa biẹ uwẹ ẹse. Deghẹ ẹgbẹe Lamogun wẹ la rre, ẹguae wẹ ke rre, ẹgbẹe ni wẹ khin, uwẹ Lamogun. He, wẹ idiguẹ tuẹ ọmwa Lamogun, ọmwa ne u tuẹ ni, ọ ghi wanwan ọvan. He, uko yo, ovbi ẹguae, ovbi ne ọ yan ima, ovbi ọba, ovbi ogie, ovbi erha mwa, ovbi ne ọ yan utete ne ọ wu ughe sẹ ọmwa, ovbi ne ọ tie ọmwa ne ọ wan sẹ ọmwa. He, ọtuẹn khin o, iro khian o, ọ do muẹn kpaegbe. Erhunmwu ne irẹn na ne uwẹ ni, ọ gha suẹ sẹ ota. Ọmwa ne ọ diguẹ tue ne ọ sẹ ọre, erhunmwu ọ gha miẹn vbọ, afiangbe ọ gha miẹn vbọ. De uwa bẹghe ẹre. Emwi ne a ya wu ima na mu ne ima sẹ ẹre ọ na khin o. Agbada ne ima silo, ima zẹ khian vbe agbada miẹn. Ukpọn na mu ye egbe, ẹ i ma nẹ do mu hin egbe. Agbada ne ima ghi mu yọ na kevbe erhu ọghe fila ne ima ghi rhie ruẹ na, ima miẹn isọsa agbọn miẹn. Ọna wa ọghe Ẹdo tẹlẹtẹlẹ. Sokpan ukhu na tuẹ na, ọghe Ẹdo nọ tẹlẹtẹlẹ. Iyọ ni kha wẹ, kene Osanobua ya bu agbọn, ọ ya ye ukhu na tuẹ na wu ima. Ukhu na tuẹ, ọre otu ukhu ne uniọnmwa tuẹ. Uniọnmwa ọnii ọre ẹgbẹe ne a lele rrie ọghe erha mwa odede. Wa hia bo khian. Ke gha ru ye ẹro. Ukhu na tuẹ, emwi ne a ya ruẹ ẹre nọ o. Evba ni ẹ i iyobọ ke kpa, evba ni afiangbe ke kpa, evba ni erhunmwu ke kpa, evba ni uyi ke lele ọmwa. Ukhu na tuẹ ya rẹn ọtiọnmwa. Wa mwa okọmwa na gha tu ukhu ọkpa, u rẹn ighẹ ọtuẹn nọ. U rẹn eke ne uwa ke dee, akọkpa nọ. Ẹghẹ nẹdẹ, ẹghẹ nẹdẹ ma nẹ do, a rhie okhuo ne a gba tu ukhu ọkpa. Ọyọ ni kha wẹ okhuo ne a gba tu ukhu ọkpa, ọtẹn a khin. Ẹ i sẹtin ra ọtẹn ghẹ na ọghe nodẹ. Ẹo, a ghẹ ghi zẹ ta, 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 erha mwa, erha mwa nọkhua, erha mwa, erha mwa nọkhua, erha, erha mwa nọkhua, erha, erha mwa nọkhua, erha, erha mwa nọkhua. A do ya ta keke nẹ, ke uwẹ kevbe okhuo ni na ya itẹn, ọnii ọre ọtẹn ọkpa ẹre a khin. A rherhe ẹvbo ebo, u na miẹn ọmwa ne ọ tu ukhunmwu wẹ tuẹ, ọ tuẹn ghi nọ. A rherhe Ikaraba, u na miẹn ọmwa ne ọ tu ukhunmwu wẹ tuẹ, ọ tuẹn ghi nọ. Ẹdo, emwi ne Osa ya wu ima, wa ye ẹre o. Ọmwa ne ọ wẹ ne a rhan otọ ukhunmwu na tuẹ nene na, ikpọn ruẹn o, uyi ọ wẹ o, afiangbe ọ wẹ o, ma rhan otọ ẹre nẹ. Ukhunmwu na tuẹ, ọre otuẹ na tuẹ vbe uniọnmwa. Uniọnmwa ọre ẹgbẹ ọmwa ke odede gha dee do sẹ eke na ye. Ukhunmwu ọre emwi ne erha ọmwa kevbe iye ọmwa wu sẹ rae ne ọmwa. Ukhunmwu ọre emwi ne erha ọmwa kevbe iye ọmwa, evbi ibiẹ ọmwa ya wọ ọmwa. Osanobua deba ma hia o, ọ gie la ma orhiọn o. Ke ẹ gha rae, ẹ ghi gberra vbe ne ọ wa rẹn, uwu ma tuẹ, u tuẹ la vbe tuẹ, ọkhọnmwẹ wẹ gha van, ọkhọnmwẹ wẹ gha ro wiẹ, tuẹ evba la vbe tuẹ, ọ rẹn ighẹ ọmọ ne ọ rẹn ne egbe ẹre u khin. Ọmọ rẹn ighẹ ọmọ ne ọ rẹn eke ne ọ ke dee ẹre u khin. Ma nẹ do, ma rẹn eke ne ima ke dee. Ọmwa ne ẹ i mwẹ eke ne ọ ke dee, ọnii ọre ehiyo, ma nẹ do ehiyo, Osanobua wa emwi dan. Eo! Ye o. Rhie ẹre mwẹ obọ ya ru emwi, Osanobua gha fiangbe uẹ. Wa hia bi da ẹhọ, wa hia bi da ẹhọ. Ẹhẹn, a rhie erhunmwu gie Osa. Osanobua ne u da zẹ, wẹ sẹ ne ọ rhie ukhunmwu ne ọ maa ni ima. Ukhunmwu ne ọ maa ni ima ni a ya rẹn ma. Ẹ ọghe ne a ya rha, ẹ ọghe ne a ya gbinna, ẹ ọghe okuo, ẹ ọghe ọlọghọmwa, ọghe ọyẹnmwẹ, ọghe imose, ọghe oghọghọ ẹre nọ. Ọyẹnmwẹ vbe imose ni oghọghọ ne ima gha miẹn vbe agbọn mwa. Isẹ. Eke ma na rhirhi diguẹ tuẹ ọmwa gie ima vbe miẹn afiangbe ne ọ rrọọ. Isẹ. Ne ọ diguẹ tuẹ ima, ẹ gha vbe ma o. Isẹ. Emwi ọyẹnmwẹ ne u ya yan agbọn, ne ọ si ima obọ, ẹ gie ima mu fua o. La baba, u dia kpo wẹ mwa. Ma gha rẹn ne egbe, ma gha ya ọghẹ do ya ru emwi, ne ọ ghẹ do wu vbe agbọn. He! Ne ọ ghẹ do kodi eke, Osanobua ne owodo lahọ wowo. Fiangbe ima o. Eke ne ima rhirhi gha ye, ne Ẹdo gha ma, ne emwi hia gha ma ne ima, ne ọ de fiọ ne ima, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, u gha ghi gha ma, ọ ghi ye ọkpẹ rọnmwẹ udugie, ọba ghi lobọ ẹre fo. Isẹ. Ọba gha tọ, ọ kpẹre. Isẹ. Wa hia be vba ro, wa bi da ẹhọ, ọ vbe khin ya khuẹ o, wẹ iran hia do, ya khuẹ nẹ de Wednesday, ẹ ghi vbe nọ, erhunmwu ma do na, erhunmwu ọghe Osanobua ma do na vbe ya khuẹ. Wa wẹ iran hia do, wa wẹ baba do, wa hia ne ọ rre ẹre na, etu uwa hia o, a sẹtin tuẹ ẹvbo hia, a sẹtin tie eni ẹvbo hia. Osanobua ne ọ gu uwa rrọọ, ne ọ fiangbe uwa hia fẹ o, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Wa wẹ iran hia do, wẹ baba do, wẹ iye do, wẹ etẹn hia do, uyi wa gha miẹn o. Isẹ. Wa piọn rẹn ne ọ share, wa piọn rẹn ne iye ma wa ru ne ọ gha re la uhunmwu otọ agbọn hia. Na ta ẹre na, wa piọn rẹn ghe share, a ya agbọn hia i miẹn ọẹn, agbọn hia i miẹn ghe. Ne uwẹ ya piọn rẹn ghe subscribe, yọ ne kha u mu ẹn ve. Ẹhẹn, vbene agbọn ye ma ban, u mu ẹn ve. Ọ ghi ma hia, ọ ghi ma nẹ do, ẹre nọ o, I nọ ta. Ghẹ o, okun ne uwa la nọ ta na khin o. U gbọn rre vbe okun na. U vbe gbọn rre vbe owẹ ọgha orhiọgbẹ na. U vbe gbọn rre vbe owẹ ọgha orhiọgbẹ ne ọ kẹre. U bẹghe ẹre. Ọyẹnmwẹ ọghe ọmwa o, afiangbe ọghe ima o, ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Ọ khian de ya. Ọ khian zẹ kpẹ o.